Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kana kwa kesali emunyani ke be ke hira tsa bongwana bona mara ka gore ke go jile ke bonna go tsa bongwana ke hira tsa bonna lwana go ruala go kwa ntshwanela go ruala ke re nna kwela ke sa ke kolobetswa ke be ke hira tse neng gore ke tsa bantle mara ka morago gore ke kolobetsa ke a tloga mo seemong sela sa ba bantle lwana ke hira tsa ba dumetse go Modimo ba ba bitsa gore ke bana ba Kriste e se go ba dumetse fela ba ile go ba Kriste. Hallelujah. Amen. Modimo wa khutso a tla tusheng a ke bolele taba e tle e le sware nga botsa ke Amen. ka ba le kusha bohloko ra ba thuka mo ka ba tla mkwe ka isebetse petse ga ke bolela taba di thusha go nne ke bolela taba ka etewa ya gore re bana ba motho a ratane gore ka mka ga rena mo lefase re bana ba motho a ratane re bana ba Modimo ka mka ga rena a ratane Israel morena Modimo wa gago ke ka oteya morena Modimo wa gago ke ka otewa rata morena Modimo wa gago ka matla gago ka moka rata morena Modimo wa gago kgopolo ya gago ka moka ka moya wa gago ka moka le ka pelo ya gago ka Mrena di soble tsore ba ka letla e bisitse lona le neng gore Modimo ga ba sa ile motsoma kwa Italy ba tlo motsoma ka pelo le tumelo le tleng kweng a ke le tleng kweng le gona le kwisheng go rwai kwa ba putego ya pele mo go thu mo go ditiro ba putego ya pele bana ba tumelo ka eteya ba ba pelo ka eteya ba le mola ba le ka moka ba ba pelo ka eteya ba rapela Modimo ba reta Modimo ba le ka moka ga bona ka letsatsi la Pentecost ga go tlo theoka la moya o mokgetho mo go bona ba be ba le ka moka gape wa kgona gore se ka ba ka moka kry mo ja TikTok e ngwa le Facebook e mongwe le kaela e mongwe le cameraman wa fela ke cameraman ka moka mara bona a se gona na le rena ka moka mara melolo gona mara ena a se gona e mongwe ja tshepisi wa tsare tshepisi jwang ne gape ba gala ba la ba dire poso ga ba gala tshepisi ga le ba la ro tshepisi ha o ka re thaetsa wa re thaetsa wa tloa mo go tshepisi wa re thaetsa o be tetong le ba go concentration ya go e tloga mo menong a gago e tla ka mo kerekeng well concentration ya gago ke e tloke gago ka mo kerekeng gore Modimo a tle a tla jule mo gore na ka moka ga rena o se ka tloge mongwe a wele o emelela e mongwe kwa ile maratelana la nosi ka moka ga rena a re kakantšhe
rena re katantse ngwe re kgatlheng modimo pele re tlo kgatlhana mo lefatsheng ga re ka bona re kgatlha modimo go ka bona go kgatlhiša ka kudu ka gore modimo ka nnete o tlotla o tlile o dula mo go rena ke mogala batho ga ba re bona ko media ba re bona modimo a dutse mo go rena and o tsebe ge modimo a dutse mo go rena ba re lebeletse le bona ba ka kgolega go feta gore ba re bone modimo a se gona mo go rena ba re ba bate papalela a ba tshwenya bate papaleleng halleluja ba kutso a tla re thuse a ke e bontšhe so ge motho a le thapelong ba batho ba le thapelong le ba tlogile mo gae segolo thata ke gore ba tloge kgole ba be kgole le dilo tse di lego mo lefatsheng goba mediro ye e lego mo lefatsheng ba be kgole le yona ba be kgopolo ka etea kua thapelong ba nagane taba ka etea ya gore ba bolela le modimo wa le rena ga re ka bolela le modimo ra nagana ka taba etea gore ba le re bolela le modimo fa modimo o tlotla o tlilo ba le rena and o tlilo re thuša kere ke dipolelo tse di boletsego mo gore bale re tsebe re kgopetse modimo gore ba le modimo a tle a be mo ka moga rena re le mo modimo re mmeile mo pele ga rena gore a re bale re pele ga modimo gore a seng se mo se dirang gopola gore o pele ga modimo a kere ke dipolelo tse ba di boletse go fa ga se nna ba le ye mongwe le e mongwe ka rateng a ya rate ngwanago o se ka hwetsa o rata o a tlogolotswa a bolela mantšu o ka rego ke moditšhaba a re batho ke batswa ntle batho ba riang tšeo ke tsa nako le o sa le monnyane tswago tsona o tse gore e mongwe le e mongwe ke ngwaneno ba le ena o katantšha gore aje o mothege o kgaogane dipolelo tsa gore ye ke motswantle ye o riang as long as sa go bolaya se ya go tiša ngwaneso modimo o le ratile ka moka ga rena ke mo ke bontšha gore bala a re teng re rataneng ka moka ga rena gore modimo le ena a tla re rateng re se ka swana le bala ba maloba ga re be re tsena fa re ba baswa ba e leng gore ba le re a ratana a ke bontšhe gore wa bona motho ke spark something you are a spark of God ga o le spark something le go ra re wena mo le o representa modimo ye a kolobeitseng o representa modimo ga a sepela ga o ya kua le kua o representa modimo jale a re tlhokomeleng gore ye re bolelago ka ena modimo ye a tlotse go le godimo le lefatshe re mo representang na re mo representa jwang ga re le mo itšhabeng ba boletse fa gore modimo wa kgona gore a ka ya tšea montle a tla mo dira ga botse montle o na le se o na le go le sone yes because of ka moka ga rena we are spark of God ka moka ga rena re dirile ke modimo re na le moya wa modimo memoya e mengwe e tlago ka morago e tla ene gore tla lefetsa gore moya wa modimo o se na tlo o bonang